Tapi carito bangka bali tanah mah. Ayo, bali tanah. Bara meter bali? Oh, ndak bameter bali tu. Pak, jalan, Pak. Yuk. Kita jalan. Kalau paralu, jo batang-batang durian tu sakali ya, ambo bali. Jo batang-batang cubadak, durian, batang kadondong. Ayo. Ah, lai. Ah, batang karambia, daripada pulang batang karambia. Ah, iyo, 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 lah. Lepak, ah, lepak. Ah, iko ado-ado sae. Let's go. Eh, mandeh. Cukup perjalanan kita sampai tu, apa dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dari ma, Dek? Dari Lubuak Minturun. Ah, tapi carito bangka bali tanah mah. Ah, iyo, bali tanah. Bara meter bali? Oh, ndak bameter bali tu. Hektar? Ah, duo. Duo, ampek tu lah. Ampek. 4 hektar? Indak 4 hektar doh. Salah. Tu, bah. Ah. Eh, Wak Rizal, kecewa awak, awak dari tadi awak paratian nyo mah. Kecewa awak deh. Ba tu? Yo, bah leh. Pai bali tanah kecek. Ayo. Ado Rizal caliak salah. Assalamualaikum. Salam. Dah. Ah. Deh, ku dah, dah, dah. Di tanah dah. Bara? Wah, agak ampek karuang lah. Ampek karuang. Yo, nan ciek, nan duo 10, nan duo 5.000. Oh, ado tu? Ado. Ah, ado, ado. Eh. Diputa sajo tuak lah. Ah, yo, puta lah. Ko ka ma masuak dah ko? Ko dak salah sorong ko? Indak. Iko gagah oto lah. Oh, iyo. Ah, ditembak tu. Jaleh dalam oto ko mah. Oh. PO Indo. Nah, ojek tu lah. Ondeh mandeh, rancak-rancak bungo, eh. Kau ni duri bungo lah. Yo, bungo yo baduri, Pak. Ko bungo apo namo ko? Bungo katus tu. Katus tu. Katus. Katus. Ndak katos doh, katus. Oh, katus. Eh, alah. Oh, banyak bungo siko, yo. Iyo. Pakai merek, minyak, aku rancak kadang-kadang tu. Ko mode lain mode, ah? Ado lo namo tu apo yo, sampai ko. Taruah ko, Pak, bali, eh. Nanti kadang tu kadang, Pak. Nan babuah ado, Dora? Oh, ado babuah, ado, Dora. Ado babuah, Dora? Yo, kalau katus tu ado babuah. Ado babuah, Dora. Iyo. Nan babuah kayak ini, yo. Ayo, dah, Bang, ya. Aku ado babuah, babuah. Eh, tu bungo anak, eh, Mak. Anak, babuah. Iyo. Oh. Jadi, ka sini ada. Mahal je lah. Nanti aku 50. Tu nan 10 ah. Iyo. Cito, cito dah. Tu nan 5.000. Iyo. Iyo, ditanam. Iyo, kalau dicaliak tu dah babuah, iyo, jadi babuah, dah. Iyo. Tapi kadang cincin mah. Iyo, pameton tu, kan bali tanah. Oh, bali tanah. Pameton lah banyak tanah tu. Tanah bakaruang, sah? Kan, baik, baik, baik. Oh. Baik, baik, baik. Oh, iyo. Ah, kecil lah. Yo, samo. Kalau ado pun urang tu, kalau dia balik ke Ah, dia. Ah. Mudahan tu. Yo. Tambah lancar juo awak. Nanti, oke lah. Untuk Om, dan kawan-kawan, jan lupo dukung channel ko, Bang, dengan caro subscribe, like, share, dan komen. Nah, ditunggu, Bang. Terima kasih. Nah. Oh, tampek ko Yul Forest. Ba model, eh? Tanah anu, bali. Eh, ya, lah Bapak, turun, Pak. Turun tanah, Pak. Atas, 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 Pak. Tanah iko doh bali, atas, atas, tanah. Untuak mambangun rumahnyo. Indak. Bali tanah pambangun rumah, gai. Tanah tu mananam bungo rencananyo. Tanah tu mananam bungo, ya. Kagak paham ah, Rizal mah. Awak dari tadi, mah. Ayo, salah danga tu, mah. Ya, ya, kagak paham Rizal mah. Rumah, rumah. Kadang mati bali tanah, meter ka rumah. Bakaruang. Tanah nak bakaruang tu bali. Tanah bakaruang. Eh, itu kalau, Pak, oh, bisa tu, Pak. Jadi. Ya. Eh, buka lah. Buka lah. Eh, mandeh. Bara pengeluaran tadi ko? Tanah bali bakaruang tu bara lah pengeluarannyo. Habih tu satu itu lah. Banyak pengeluaran ni mah, ampek karuang mah. Karuang gadang duo. Ha. Karuang ketek duo. Ha. Karuang gadang kali 10. Ha. Karuang ketek kali 5.000. Meter tu ado ndak? Meter masih tinggal tu deh. Mai tangkepan ado tatangguang lah. Nah, lai siso 2.000 ah. Lai siso 2.000. Pak. Iko yo babanda awak ka Pak ini, Pak. Labiah kepeng 2.000 deh, Pak, ah. Kali duo, 4.000. Ah. Bara nan kurang beko bisuak lah awak tambah, Pak. Ah, jadi. Pak tarimo lah, Pak. Ah, iya. Ayo. Mohon maaf lah, Pak. Iya. Nah, jadi bali tanah laweh tadi tu, Pak, aja tu, eh. Letih lah, Pak. Ado letih. Eh, Pak, bana Pak tunjuk-tunjuk bukik di laweh. Kalau namonyo manjua bukik tu bakaruang. Iya. Oh, jadi dah, ayo tunjukkan kota urang tu, ko. Bukik, eh, Gunung Sari. Ado mancari tu urang ko di tanah ka Jomborong tu. Iya. Sawah urang tu, kan? Iya. Nah, kecewa ko namo urang tu manjua bukik awak bali, tapi tanah bukik tu, tapi bakaruang balinyo. Kok duo karuang lai, bali mah tanah bukik tu. Itu cewek tadi, ya. Iya, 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 iya. Dari rumah bali tangguang dah, tangguang tu yang bali tanah ni, ya. Iya, baetar keceknyo. Ah, baetar yang bali, tanah bakaruang bali, ya. Itu bahaya, Pak. Iya, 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 iya. Nah, ini kosnya, Pak. Tadi bapancang itu, Pak. Dia lah mayang kanjo, Pak. Ah, iya, iya. Ah, kito baliak ka si Om. Ah, iya, iya, iya. Ah, Om. Ah, Up. Ah, mandukuang channel ko, Om. Ah, jan lupo, Om. Untuk Om jo kawan-kawan, dukung channel ko dengan caronyo takan tombol merah subscribe, like, komen, dan share. Ah, ditunggu, Om, ah. Tanah a nan bali ko. Tapi bali tanah carito. Bana, Mak, turun, Mak. Kok bali tanah nan apo? Urang bangunnyo ka tanah, ka sakuplai, atau tanah nan meter bali. Mak. Tu turun bali, Mak. Pai di rumah ndak tahu nak lagak curang kayu lo. Yang bali tanah. Gagal paham deh, Rizal, Mak. Gagal paham bungo. Ah, tu, kaba buat tu tunjuk, eh, tanah urang, sawah urang, eh, mah. Ah, tanah itu nak bali. Tanah karong. Awak tu malai maponyo mah dah. Betul. Ya, kecewa awak deh. Hanyo bali tanah tak apo-apo. Manunjuak nan tangguang lah. Ha. Tunjuak lah tanah urang ka. Tanah karuang bali ya. Tanah apo, Bang, Ken? Ko tanah ka pupuak tu, tanah bungo. Ha. Bungo. Bungo a yang kali Bang Ken tanam ko? Bungo ka ubek. Bungo nak tanam bungo, tanam ko. Oh. Untuak ka ubek mah. Ka ubek nah, ya. Bungo bangkir je, di tanah aja. Awak kan itu jo mah, dak. Inyo mah dah. Ha. Awak caliak-caliak se tadi, awak paratian se, baturian se ka ma pai. Iyo. Lah panek lah nyo manunjuak-nunjuak. Lah, caknyo, ah. Iyo. Kecek ka dinyo tanyo lah. Yang nyo bangkir tadi tu sia tu? Yang nyo bangkir tadi tu urang punyo tanah ndak? Yang pai samo bangkir tadi? Apak deh. Yo. Bawa becak deh. Ha, iyo. Boto yo? Pak Uar. Oh, Pak Uar. Nah, iko mah. Oh, siko dah. Tu kenal becak tu mah, sampai ka Seba tu lah. Sampai ka Seba tu? Ado, tolong cek dah lah. Dia lakek dia kuciang lah. Ah, iyolah, tadi kakek je kuciang baa lo ko, ha? Ini malam lah. Kalau siang aja ayam mangke. Eh, kalau malam kuciang lah. Nah. Tangkup kok di tanah awak lah balinyo. Nah. Tanah sama karuang tu bali. Ah, man. Ah, tu untuak alah tu, Bang Kat? Balian pot liak ciek lai. Untuang. Lah takicuah namo di jalan urang lai, ah.